An Santos nga Ebanghelyo para yan ang adlaw, Nobyembre 19, tuig 2025, Miyerkules sa nikakatloan kag tulo nga simanahan katuigan. Kinuha dida kan San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 11, ngadto hiton 28. Samtang namamati hini ang mga tawo, nagpadayon ni Jesus pagsumathaira hinpananglitan. Hirani na hiya yan na Jerusalem, ngan naghuna-huna ang mga tawo, nga diri na maiha, mapakita na ang ginhadian han Dios. Sanglit nagsiring hiya. May adahadto o sang harangdon nga tawo, nakinadto hahirayo nga tuna, basi himuon nga hadi ngan kahuman, nakahuna-huna hin pag-uli liwat. Sano hiya lumakat? Gintawag anay niya an iya napulo nga mga surugoon, ngan gintagan ang tag sa haira hin kwarta nga bulawan, ngan gintugon hira. Igpatigayon niyo ini, tubtub han akon pagbalik. Kundi di nirigod ha iya an iya mga taghimungto. Sanglit, nagpalanat hira han mga sinugo nga masiring. Diri namon karuyag nga ini nga tawo an maghadi haamon. Nahimo gihapon nga hadi adtong harangdon nga tawo, ngan binalik nga haw. Ginpasuguan niya dayon an mga surugoon, nga gintagan niya han kwarta nga umatubang ha iya. Basi hisabtan kun piraan ira na ganansya. Inabot ang syahan nga nagsiring. Agaron, nakaganansya ako hin napulo nga kwarta nga bulawan, tikang han usa nga iginhatag mo haakon. Nagsiring hiya. Maupay nga buhat, maupay ka nga surugoon. Itatapod ko haimo an pagdumara hin napulo nga mga syudad, kay matinumanon ka han gudti nga mga butang. Inabot ang ikaduha nga surugoon, ngan nagsiring. Agaron, nakaganansya ako hin 5 nga kwarta nga bulawan, tikang ngan usa nga iginhatag mo akon. Ngan nagsiring hiya iya. Itatapod ko haimo an pagdumara hin 5 nga mga syudad. Inabot inlain pa nga surugoon, ngan nagsiring. Agaron, iini an imo kwarta nga bulawan, ginputos ko ini hin panyo. Nahadlok ako haimo, kay makuri ka nga tawo. Kinukuha mo ang diri imo, ngan nag-aani ka hanwaray mo igtanom. Nagsiring hiya hini nga surugoon, maraot ka nga surugoon. Gagamiton ko an imo kalugaringon nga mga pulong hin pagsirot ha imo. Maarang kaman kunta nga makuri ako nga tawo, nga nakuha ako handiri akon, nga nag-aani hanwaray ko igtanom. Niyan, kay ano nga waray mulugod igbutang an akon kwarta habang ko. Pagbalik ko, makakarawat ko untaan kwarta upod na an patubo. Nga nagsiring hiya, ha mga nagkakatuk daw didto. Kuha iya an kwarta nga bulawan, ngan ihatag hasurugoon nga may napulo nga kwarta. Nagsiring hira iya. Agaron, may adaan na hiya napulo nga kwarta. Nagbaton hiya. Susumatan ko kamo, natatagan hinlabaw pa ang ngatanan nga may adaan na. Kundi kukuhaon tikang haiya nga waray pa, bisan an guti ay nga ada iya. Niyan mahitungod hini nga akon mga kaaway, nga waray maruyag nga maghadi ako haira, dad ahirangan hi, ngan pamataya hira ha akon atubangan. Nagsiring hini si Jesus, ngan nagpadayon hiya ngadto ha Jerusalem. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Iton grasya nga diri gingagamit hin maupay, sumala hiton iya tuyo, nahihimo nga disgrasya. Didahan Ebanghelyo, nagiistorya nga anharangdon nga tawo, naghatag hin kwarta nga bulawan ngadtuhan iya mga surugoon. An tuyo hini, diri para gamiton nira
kapersonal nira nga interes, kundi ira igpatigayon tubtuban iya pagbalik. May ada specific nga purpose an igin patapod nga butang. Kita nga tanan, gintagan kitahan Dios sin mga bendisyon. Kung ano man iton may da naton yan na, diri gud ini ultimately aton. Igin patapod la ngan gintuinan la kita hininiya. Mga stewards o tinapuran la kita. Asya ini iton kinaiya iton grasya. Kung ano man iton may daan nato niya na, talento, skills, hiagi, diri inigin gagamit pag singabot hiton, kaluyahan hiton iba. Sugad hini iton aton kinabuhi kumo mga Kristiyano. Mga tinapuran kitahan Dios, hindamo nga mga bendisyon ngan grasya. Iton tuyo hini, nga diri la naton gamiton para hit aton personal nga mga interes o paghibang hiton aton igkasitawo. Ini nga mga bendisyon in magkaiba-iba. Diri kita paprihas. Sanglit ayaw naton igkumpara iton aton mga grasya ngadto hiton iba. Sugaron tangani hini, maiipa kita hiton bendisyon hiton iba nga tawo. Mai-insecure kita kung kay ano, diri kita sugad ka maupay kumanta o sumayaw o magyakan o makisangkay. Iton general purpose han Dios hin pagpaangbit niya hin grasya aton nga gamiton naton ini para pagtukod han singbahan. Karuyag signon nga gamiton naton ini pagbulig panginano hiton aton igkasitawo dara kay amo ikita iton singbahan. Amo kita iton singbahan. Mga agianan la kita han bendisyon han Dios ngadto iton iba nga tawo. Again, diri nga ni gingagamit hin maupay iton grasya sumala hiton iya tuyo nahihimo nga disgrasya. Iton ayat ha aton yan ang adlaw nga an iginhatag igintapod nga bendisyon ha aton han Dios palang buon naton ngan hikita mismo mahimo nga grasya ngadto hiton iba nga tawo. Amen.